Mơ̆ng anai gơmơi kơ lŏm abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing. Dua ayŏng adơi gơmơi kiăng mơdah hăng tơlơi yet lĕ. Ră anai ta ƀuh ayŏng adơi ah, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta hơ̆k mơak kơ tơlơi čang rơmang hăng tơlơi arăng mă bruă ană ƀôn sang ta. Jing hrơi anai lĕ jing lơ 10, lơ 10 tlam pơta jing guah pă anih čar Mi. Guah čar Mi. Guah čar Mi. Yua anŭn nao hơget lĕ, ñu nao ta ƀuh ñu nao mơdah djă abih bang tum klum hrăm ar. Nao mơdah ƀơi quốc hội Mi, laih nao ur krao ƀơi anăp sang quốc hội Mi mă truh pơ anih Nhà Trắng. Yua anŭn tui ih ƀuh ră anai hiư̆m pă, ƀing Yuan ñu mơak hă ƀôdah ñu rŭng răng kơ tơlơi ană ƀôn sang ta nao pơdah čar ñu tui tui ih ƀuh. Kâo bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn abih bang met wa khua mơduôn tar ƀar mơnuih lŏn ala mơi pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp brơi tui ayŏng adơi mơ̆ng Thái Lan anai. Čang tar ƀar mơnuih lŏn ala thâo ƀuh laih anŭn. Čang pran jua sa ai rơbit. Mơi mơ̆ hơ̆k mơ̆n. Jua, dua ayŏng adơi gơmơi. Kâo hil har mơ̆n pran jua kâo. Tơdah kâo ƀơi Mi, ƀơi kâo ñu hơi kâo nao mơ̆n. Kâo ƀu lui ôh yơh. Yua kâo tŭk Việt Nam kâo ƀuh lu tơlơi Yuan cộng sản anai tŭ juă, plah mă lŏn hmai, yua krư̆ ƀing đaŏ. Pơdjai met wa khua mơduôn. Anai tŭk ƀu krư̆ ƀing ta, ƀing đaŏ dơ̆ng, lu lu dơ̆ng mơ̆n anai. Yua sa rŭk anŭn ñu ƀuăn mơ̆ng thŭn tháng 3 anŭn thŭn 2017, 18, 19 anŭn ñu pơhit ñu lĕ. Tơm truh anai mŭk pơ tơ. Tơm truh tơlơi anai anai. Kâo ƀuh anai yơh, tơlơi đĭ mơdah anai ñu tŭk ning yơh ƀă hĭ. Yuan anai. Ñu huĭ yơh, rŭng yơh. Ñu rŭng yơh, ñu huĭ yơh. Tơdah ta dŏ pơ plơi ta dih anŭn, tơm tơlơi brơi, tơlơi anŭn ñu ƀu brơi ôh. Brơi ôh. Ta phaih đĭ brơi anŭn, ñu lĕ phaih pơ Mi, pơ Prang, phaih ƀing gơl ngiao ƀu dưi ôh, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai, anŭn ta ƀuh anai, abih met wa ta yua kơ mơtuh hrơi 11 ih. 11. Hrơi 11. Anŭn, blan 6. Yua anai lĕ abih bang met wa khua mơduôn čar Mi dih ñu mơ̆ pran jua sa ai rơbit. Khăp ană ƀôn sang ñu, ană plơi pla ñu. Yua kơ Yuan mă krư̆, ƀing ñu đa mă pơdjai. Brơi tơm ƀing dŏ mă anŭn lĕ, yua anŭn lĕ. Brơi UN Liên Hợp Quốc, quốc tế, brơi ñu mơtlaih. Brơi anŭn, kâo čang kơ ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta nao pơ dih. Tơlơi rơkâo, tơlơi phaih. Yua kơ Yang Yêsu anai. Lĕ ană rơkâo, rơkâo akan, ama thâo brơi phrâo. Mă ană rơkâo pơmơnŭ, ama thâo kĕ guat. Yua Yang Yêsu lĕ. Tơm ta truh pơ čŏng tơngan UN Liên Hợp Quốc quốc tế laih, pơ čar dŏ rĭm ñu laih, Yêsu laih anai. Kâo dŏ rĭm hrơi kâo dŏ ƀing ih, samơ̆ ƀing ih ƀu thâo. Anai ta truh pơ čar Mi rĭm hrơi ta dŏ ñu laih. Brơi kơ ƀuh, brơi rơkâo yơh, yua anai, met wa khua mơduôn nao anai. Ayŏng adơi mơ̆ pran jua anai. Mơ̆ hil har mơ̆, mơ̆ Ơi Adai, lĕ Ơi Adai mơ̆. Čang kơ mơ̆ pran jua Ơi Adai nao hlâo. Ƀing ih mơ̆ tơlơi pơhiăp brơi phaih đĭ kơ ană ƀôn sang ta arăng tŭ juă plah mă lŏn hmai djuai ta, čăm ƀing krư̆ kơđăl ană plơi pla ta. Tơdah anŭn tơm čô dơ̆ng ƀing krăč ƀing mă tơng hơi anŭn brơi phơi yơh. Phơi yơh. Tơdah lĕ ñu brơi lĕ nge tơlơi đaŏ. Tơm ñu lĕ brơi lĕ nge tơlơi đaŏ čăm hĭ nem dŏ djă dŏ yơh. Yua dơ̆ng ƀing đại sứ mơ̆ng Mi dih trŭn nao ñu kăn brơi mơ̆. Kăn brơi lơi. Ngă kơ ană ƀôn sang plơi pla, anŭn kơ brơi abih bang UN Liên Hợp Quốc quốc tế mơ̆ ƀuh bruă anŭn Yuan ngă. Ñu tơm arăng lĕ ñu lĕ, kơ arăng ñu ngă dơ̆ng. Ñu ngă tơlơi gơ̆m. Arăng nao mơ̆n ñu chuyên ƀơi pơkŏn, nao pơkŏn chuyên ƀơi tai. Anŭn tơlơi ñu ngă. Tơlơi cộng sản ñu ƀlŏr. Anai tơlơi kơ mơ̆ tơm brơi tơm dih anŭn. Ñu lĕ yua kơ mơ̆ thơr mơ̆ anŭn ñu lĕ sơyuk ñu lĕ. Yua mơ̆ tai yơh. Ñu lĕ anŭn. Samơ̆ tơlơi, pơ anai kơ tơlơi ñu lĕ ta sơyuk. Ƀu ta dŏ pơ Việt Nam dih. Hlơi sơyuk. Hlơi sơyuk. Ta sơyuk mơ̆ hă? Ta brơi mơ̆ hă? Ta phaih mơ̆ hă? Ñu mă krư̆ mơ̆ ta, mă čăm mă ƀing mơ̆ ta. Anai hma mă mơ̆. Ñu ngă hma čeh hma ƀơi tơlơi tlâo dih, kơđăm ƀing sŏ. Đĭ dih plŏng lĕ anŭn či găn mă ană plơi pla ƀôn sang. Ană ƀôn sang tơmŏ đĭ dih lĕ tŏ đĭ dih lĕ đĭ hă đôh mă mơ̆. Ngă tơlơi anŭn tơmŏ tơlơi tơm tơm tơm. Tơm lĕ Yuan anŭn kơ mjing. Lĕ Yuan nao ƀing rin pơmdrŏng lĕ. Ƀing mluk ƀơi gơi lĕ, tơm tơmŏ lĕ sơyuk. Kâo tui ƀuh anŭn kâo mơ̆ng kâo hrơi dih anŭn. Pơ Thái anai, kâo lĕ yua ƀơi klŏng lĕ čar Thái anai. Kâo ƀuh anŭn UN Liên Hợp Quốc quốc tế ñu Mi ñu hrơi dŏ brơi ƀơ̆ng hăng anŭn Thái anai. Kâo ƀuh ngă trơn ti pơr, ngă anŭn sơdrông, ngă đơi dih anŭn tơlơi hơdip arăng dơ̆ng, mơ̆ tơlơi khăp tơlơi pap tơm drem gơnam tơmŏ luč yua sam ta. Lĕ anŭn ƀơi klŏng lĕ ta đĭ dih tơm ak mơ̆ ană plơi pla ƀôn sang arăng. Thâo hluh anai hrơi, thâo khăp anai hrơi. Tơlơi anŭn kâo čang. Lĕ abih bang met wa khua mơduôn đĭ anŭn ƀơi anăp dih. Brơi kơ ƀing ih phaih, brơi ƀing ih rơkâo. Tui hăng bruă anai kâo ƀuh lĕ, tui hăng kâo. Samơ̆ Yuan cộng sản lĕ čang dŏ tơm anŭn kâo ƀu brơi dơ̆ng. Yua khua tơ brơi arăng kra khua lăm tơm yơh. Čan pan ană plơi pla ƀôn sang ta yơh. Yua ta hơdip hăng ñu anai ta lĕ anŭn ƀuh leh. Sui leh. Sui leh. Sui leh tơm tơlơi, tơm ñu thâo sơyơng wơ̆t. Ñu lĕ anŭn sơyơng kơ ta. Tơm tơ ƀuh ôh. Tơlơi ñu lĕ sơyơng anŭn. Ñu pơhiăp mă ƀlŏr. Ñu pơrai, ñu pơrai ta. Ñu pơdjai ta. Phă lŏn ala ta. Sĭ kem tâo ta. Sĭ čoh sĭ lŏn ta. Ñu met wa ayŏng adơi thâo lĕ ƀơi anŭn mă krư̆. Mă kơđăl. Anai lĕ anai pơm jing, anai pơm drŏng ană ƀôn sang ta tơmŏ. Rin, Ƀuh yơh. Dêh hrơi kâo mơdah đĭ kơ tơlơi sang, ƀôn sang ta rin mơ̆n lơpa anŭn, srap tap anŭn. Tơlơi tlih tlan anŭn. Anŭn kâo ƀuh, kâo čang Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng ƀing ayŏng adơi tlam bĕ, mơi lĕ mơi tlam mơi anai, samơ̆ ƀing ih mơi yơh bĕ. Bĕ anŭn mơi hai yơh bĕ anŭn, ih mơ̆ pran jua Ơi Adai anai hlâo, ih anai, tlôn Ơi Adai dŏ hơbĭt. Lĕ anŭn pran jua sa ai hrŏm hơbĭt, mơdah đĭ, mơi dŏ čang gôn, mơi dŏ hil har mơ̆ pran jua. Ok. Yua anŭn ayŏng adơi ah met wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh lĕ tui ayŏng adơi kơ mơi anai, yua dah tơlơi hră mơ̆ng čăt ñu, mơi hmâo mă ñu mơit kơ mơi lĕ, ñu nao hmâo ñu lĕ yua čut sum ao đê. Hmâo 400 čô, ih ƀuh anai, 400 čô. Nao anăp ƀơi anih Quốc hội Mỹ. Anŭn anai lăm, ñu yua anŭn lơ, anŭn lúc anŭn 10 giờ 30. Mơguah, ñu nao pơ Quốc hội Mỹ anai hŏ. Ƀơi anih nao pơdah, nao ur krao ƀơi anăp ñu yua văn phòng Mỹ. Nao họp. Hơget ñu nao pơdah anai, nao pơdah lĕ kiăng Quốc hội Mỹ djru kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Gang prăk anai, ƀing anai hơnai lĕ ană ƀôn sang mơ̆ng tơlơi hơdip ta. Yuan čăm ƀing anai dih yơh. Anŭn. Dŏ ƀơi hma, pơnah ƀơi hma. Nao pơnah kơphê, pơdjai pơnah kơphê. Đĭ lui mơnơi, pơnah ƀing kơ hiư̆m mơnơi anŭn mơnơi rốt ƀơi song. Anai ngă ană ƀôn sang. Yua anŭn anai tơlơi anai lĕ kâo kiăng răk tơlơi Yuan biă. Biểu tình sẽ bắt đầu lúc 10 giờ 30 sáng tại Quốc hội Hoa Kỳ, nằm ở giữa lộ đại diện trước pháp luật ở cộng đồng quốc tế. Con đường thứ ba, như ở Tây Bắc, người Montagnard sẽ tụ họp để bày tỏ ý kiến và yêu cầu Liên Quốc trợ giúp anai yơh. Anŭn anai ñu mă anai lĕ, mă anŭn jing lĕ lúc 10 giờ 30. Lĕ kiăng ƀơi tlôn lĕ ñu vào lúc 12 giờ 30 trưa, yơh rơdŏng jing. Mlam kơnh, ñu lĕ nao ƀơi anih Washington DC. Ñu pơdah ƀơi Quốc hội Washington DC. Bắt đầu. Ƀing tơña pơdah abih bang. Ƀing tơpul anai ta mă đại diện ƀing ñu čut sum ao Jrai ta hmâo 400 čô anai. Anai ta ƀuh hăm mlam kơnh ta dah ta hmâo mông ta dlăng anŭn ayŏng adơi ta. Mơi dŏ krong dlăng anŭn ƀuh yơh. Lĕ anŭn mơi dŏ hil har, dŏ čang. Dŏ dlăng ta ƀuh sat lĕ yôm phăn kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn ta lĕ abih bang wơ̆t jing Jrai đe Bahnar anăm bruă mă ta lĕ anăm kơnang kơ lĕ tơpul anai tơpul adih. Ră anai ta ƀu djơ̆ yua kơ tơpul ôh. Ră anai lĕ ta mă bruă kiăng pơtlaih kơ ană ƀôn sang. Anăm pơmĭn ôh yua sem gru. Anăm pơmĭn ôh kiăng yua kơ tơpul. Lĕ tơpul adih, tơpul adih lĕ nao mơi ƀu djơ̆ tơpul mơi anŭn. Tơlơi anŭn ta pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Ta abih bang anŭn Jrai đe Bahnar, Sơnông, Sơdeng, Sơdeng lĕ ta ană Đêga soh. Soh sel, jing sa. Lĕ tơjuă ta plah mă lŏn hmai, lĕ krư̆ kơđăl, Yuan čơ čăm ƀing ta, tơjuă ta. Brơi kơ ta phaih đĭ pơ anăp adih. Ta čang brơi ƀơ̆ng huă. Hăng ƀing ñu dơ̆ng ôh. Lui khŏl lah yơh. Brơi abih bang met wa khŏm dŏn, ta thun ƀơi hrơi pă Ơi Adai thâo, Ơi Adai mơ̆ng ta, Ơi Adai gum djru, anŭn rông ba ta, dlăng ba ta, sơyơ̆ng ba ta. Dŏ kơtlep hăng pô anŭn yơh. Ơi Adai Khua Yang ta anŭn. Yơh čar Mi thâo, čar Prang anŭn, ƀing ñu. Ta kơtlep ƀing ñu yơh. Ƀuh laih mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Pô anai lĕ, pơblah hăng pô anai, tam mơ̆ djai. Pô adih pơblah hăng pô adih, tam djai. Dia cuối cùng dia lŏn ala tam arăng mă. Lĕ anŭn ƀôn sang tam arăng pơdjai. Ƀôn sang tam arăng krư̆. Anai yơh tơlơi kâo ƀuh lĕ kâo anai mơi čang kơ abih bang met wa khŏm dŏn. Ƀu djơ̆ mơi khua, ƀu djơ̆ mơi nai ôh. Ƀu djơ̆ mơi mục sư ôh. Mơi kâo mơnuih ƀôn sang. Dua ayŏng adơi kơ mơi. Kâo jing mrâo truh mơ̆n, kâo rơngot hning mơ̆n. Tui kâo tui hyu kơsem hyu duah, anŭn čang kơ hmâo tơlơi rơngiă kơ ană ƀôn sang. Čang kơ hmâo tơlơi hơdip mơda đĭ kơyar, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă, čang kơ hmâo tơlơi mdrŏng sah yơh arăng. Čang tơlơi hơdip mơda, čang kơ hmâo công ty yơh arăng, čang kơ hmâo sang ia jrao yơh arăng, čang kơ hmâo sang hră yơh arăng, čang kơ hmâo anŏ sang quân đội yơh arăng. Anŭn arăng čang Ơi Adai pơtrŭn ba tơlơi kơ ană ƀôn sang. Yua dah anai pơpă, rĭm mơnuih rĭm tơpul Ơi Adai ñu hmâo rĭm tơpul laih. Phara phara. Čim brĭm kơ hmâo gŏp hmâo ruh. Mơjak hmâo amăng. Pô hiư̆m pă ană mơnuih ta lĕ. Kiăng Yuan čô wê, Yuan lĕ ñu ƀu djơ̆ gŏp ta ôh. Yuan lĕ tơlơi yuat ñu. Ta lĕ či tơlơi ta. Samơ̆ ñu nao wê ta hiư̆m ñu thâo tơlơi ta ñu wê ta lĕ. Yua anŭn abih bang dram gơnam lĕ, ta hmâo tơpul, dram kơ čim brĭm kơ hmâo tơpul, hmâo phung kơ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi hơdip ră anai kơ lĕ mă mơ̆ng hlâo thun 75. Truh ta ƀuh thun 2023 anai. Sa tơlơi yôm phăn kơ ayŏng adơi met wa khŏm dŏn dŏ čar rơngiao anai pơgôp. Anŭn hăm mlam kơnh yơh ta ih ƀuh. Mơ̆ng anai tŏ mơ̆ng hrơi mlam kơnh truh mơ̆ng anai pơ anăp. Ană ƀôn sang tơlơi hmâo čang rơmang. Hăng tơlơi hơ̆k mơak, dŏ čang rơmang tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga. Ană hơdip ƀơi lŏn anai wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Kur, wơ̆t pơ čar rơngiao. Ta anăm dlăng kơ tơpul ôh, tơpul ƀu thâo tơlơi mơnuih ôh. Ta nao gum gôp, nao hăng tơlơi pơlir, nao pơkhăp, nao pơring tơdruă. Ayăt ta lĕ ƀu djơ̆ jring jrê đe pơnar ayăt, ayăt ta lĕ čô Yuan. Yuan đe ayăt, Mi ƀu djơ̆ ayăt mơ̆n. Čô Yuan đôč yơh. Yuan Bắc, Yuan Nam ayăt sel. Samơ̆ abih bang bruă ta thâo lĕ Yuan Bắc, Yuan Nam ayăt ta hiư̆m pă ta tui. Weh đuaĭ tơ ñu. Mrô sa ta khŏm nao klŏng ta čơpô anai. Anăm mŭt tơma hăng Yuan ôh. Bruă Yuan, bruă Yuan. Yuan či nao mơguah nao, nao tlam nao bruă Yuan. Ta bruă anŭn song phong ta nao hlâo. Tŭm tơpul ană ƀôn sang thâo khăp lŏn čar. Ta bruă ta, nao kơ ƀôn sang ta, lŏn ala ta. Nao kơ anŏ plơi pla ƀôn sang ta. Lĕ met wa khua mduôn ta đuaĭ črah. Čar anai čar adih, čar kăm kon, lum ta dơ̆ng. Yua ta rơnŭk anŏ hơi pô lĕ. Đuaĭ črah čơlap. Ñu kiăng ngă sat. Kiăng ngă sat. Anai ta ƀu hmâo hrup, ƀu hmâo tlaih kơ hrup ñu anŭn yơh. Anai lŏn ala ta abih, ană ƀôn sang ta abih yơh. Arăng ngă, anai tơl anai. Mơ̆ met kâo ƀu ƀôn dih, ñu lĕ tơm anai anai. Ñu lĕ ơ mơ̆n, kâo Yuan tơña kâo anai. Ñu lĕ mơ̆ng hlâo mơi dŏ hlŭn Yuan. Mơ̆ng hlâo. Hlŭn hải ngoại. Lĕ anai dơ̆ng anŏ mơi dŏ hlŭn anŏ Prang trŭn mơi ngă anŏ hlŭn Prang mơ̆n. Anŏ wơi cộng sản trŭn dơ̆ng mơi ngă hlŭn cộng sản dơ̆ng mơ̆n. Ƀơi anăp ƀơi dơ̆ng hlơi thâo mơi ngă hlŭn anai. Anŭn met kâo lĕ. Tlam anai. Met kâo ƀôn, met kâo pô mơ̆n tơ yơh, pơ sang dih. Tơdah mơ̆ čang lĕ anŭn yua kơ pơdih anŭn anŭn. Yua kơ tơlơi ngă sat, tơlơi rơngot anai kâo bruih rĕ anŭn ƀrô ƀuh lĕ hmâo yơh. Anai ñu lĕ anai, anăp mơi dơ̆ng lĕ. Hơi ngă hlŭn Trung Quốc dơ̆ng, anŭn ñu lĕ. Wĭt anŏ cộng sản anai hăng Trung Quốc kơ cộng sản soi anŭn. Kâo đôč kâo lĕ cộng sản anŭn kâo čăm jưt yơh. Ƀu ta čang hơduah tơlơi tự do lĕ. Nao hăng tơlơi čar arăng yơh, tơlơi tự do. Tơlơi lơnge. Anŭn ta čang. Mơ̆ nao hơduah cộng sản anŭn mơ̆ ƀu hmâo čang dŏ. Đăm met kâo kwưh anŭn. Yua mơ̆n tơlơi met kâo kwưh. Čang kơ sa phai đĭ mơ̆ ƀu khĭn mơ̆, yua kơ ta dŏ ƀơi tơngan arăng, ƀơi lŏn ala dih. Jing tơlơi lŏn ala ta, anai ta abih bang bruă tơlơi anai. Tơkuih kơ thâo kuai ƀang. Samơ̆ phrâo, đơ̆ đer tơlah hăm ñu. Ƀu thâo kuai ƀang ñu, dŏ đôč. Mŭt ƀơi ƀang kơ đăm lun hĭ ƀă tơkuih kơ anŭn. Ñu dŏ ƀơi ƀang anŭn. Lĕ ƀang ñu. Nah, anŭn yơh. Anŏ đưm đă ră hlâo dih, Ơi Adai hrih pơjing lŏn ala kơ Adam. Anŭn. Ƀing met wa khua mduôn mơ̆ thâo hluh. Ƀing met wa khua mduôn mơ̆ thâo pơjŏ, thâo ƀuh hơdră ih lăng anai. Samơ̆ phrâo anai plư anŭn. Lĕ ƀu thĭ. Lĕ ƀuh yơh, lĕ tơlơi soh anŭn. Anai, abih bang ƀing ta đăm hmư̆ dơ̆ng cộng sản. Hmư̆ kâo ih lĕ truh ƀơi tlôn. Hơsa yơh. Hơsa yơh. Anai abih bang met wa khua mduôn ta. Ih lăng anăp anăp tơ yơh. Lĕ anŭn ih lăng anăp anăp lĕ tŭm tơlơi kâo tơlơi phaih ih pap kơ ƀôn sang anăp plơi pla ih. Dŏ tơnap anai, dŏ krư̆ anai. Brơi arăng, brơi ñu phưi yơh. Yang Yêsu ñu lĕ anai ñu lĕ. Ñu lĕ Ơi Adai dŏ pơtrŭn, dŏ bĭt hăng kâo ñu lĕ. Kâo dưi nao ngă brơi anŏ ƀing dŏ amăng sang krư̆ ñu lĕ. Lĕ anŭn ƀing kông kơeng thâo pơtơpă. Ƀing lơwên lơwư thâo lơbiăt. Yang Yêsu lĕ. Ƀing kơmlô thâo blŭ. Ƀing kơmlô thâo puai. Ƀing mơ̆t mơta thâo ƀuh. Lĕ anŭn dơ̆ng ƀing tự đàn áp ñu lĕ. Brơi tự do brơi anŏ ƀing áp bức anŭn. Yang Yêsu lĕ. Anŏ tiên tri Êsai anŭn. Ƀai anŭn kâo čang ƀing met wa khua mduôn phaih đĭ pơ anăp dih. Ok. Yua anŭn mông anai mơi bơni abih bang met wa, Jrai New Free anŭn abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông ayŏng adơi mơi ruai lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi anai. Mơi hơ̆k mơak abih kơ lăng met wa.